Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde S ve Ş harflerinin başta, ortada, sonda yazılışlarını örnek kelimelerle nasıl yazıldığını göreceğiz. Yeni kelimeler öğreneceğiz. Ve uzatmalarla S, su, si nasıl yazılır? Ş, şu, şi nasıl yazılır göstereceğiz. S harfimiz gördüğünüz gibi 2 tane dişi olan, bir tane de kuyruğu olan bir harfimiz. S'nin üzerinde fetha varsa S şeklinde okunur. S harfimizin üzerinde damme ya da ötre varsa su diye okunur. S harfimizin altında kesra varsa si şeklinde okunur. Eğer S harfinden sonra uzatmamız varsa, S şeklinde bir sesimiz varsa, bize bunu verecek olan hangi uzatma harfimiz? Tabii ki elif. Eğer S harfimizin üzerinde damme var, su sesini veriyor ve uzatmamız varsa, su şeklinde, bize bunu hangi harf sağlıyor? Tabii ki vav. S harfinin altında kesre olup bize bunu si şeklinde uzatıyorsa, kelimede böyle bir şey varsa si şeklinde y uzatmamızı yazıyoruz. Bu si eğer başka bir harfle bitişiyorsa nasıl yazılır? Size örnek bir tane kelime yazayım. Mev, mav, sim. Mevsim Türkçe'de olan bir kelime. Arapçada belli dönemleri kapsayan, normalde mevsim fasıl demek, belli bir dönemi kapsayan geçici bir dönem. Mesela hac mevsimi, alışveriş mevsimi gibi deyince kullanılan bir kelime. S harfinin başta yazılışını örnek olarak arabayı, seyyareyi veriyoruz. Seyyara. Seyyara derken ne var burada? Bir tane y var. Peki bu y seyya dendiği için burada ne var? Şedde var. Seyye yoktu, içinde fetha var. Ama uzatmamız var. Seyya. Öyleyse ne var? Fetha uzatması. Seyyare. Seyyare yazarken eliften sonra r ne yapmıyor? Bitişmiyor. Çünkü elif bitişmeyen harflerden. Seyyara. Rah. Burada bize sesini veren kapalı bir t. Seyyara. R de kendisinden sonrakiyle bitişmediği için seyyara'daki T de ne yapmıyor? Kendisinden sonrakiyle bitişmiyor. Ortada S'ye örnek olarak cesir, cim, c, ces, S harfi ortada gelmiş ama üzerinde ne var? Cis diye durduğumuz için cise değil, cisi de değil, cisse de değil. Cis, öyleyse bize bunu veren sükun ya da cezim. Sonda ne var? Cesir, cesir, demek ki sonda r var. Cesirun ya da cesir, madik bosfor gibi hem başta hem ortada yazılışına örnek bir kelimemiz var. Simsim, simsim, si sesini veren nedir bize? Oradaki kesra. Sim. Burada ne var? Mim. Mim ne yapıyor? Alttan bitişiyor. Ama mimin üzerinde ne var? Sim diye okutan bize. Sime değil, simu da değil. Sim. Öyleyse ne var orada? Cezim var. Sim sim. Tekrardan S var. Sim sim derken daha sonra ne var? Sonda bir tane daha mim var. Sim sim. Sim sim. Susam demek. İftah ya simsim. Açıl susam, açıl demek. Şems. Şems güneş demek. Ş harfini yazıyoruz. Üzerinde ne var? Fetha var. Ş'den sonra mim, ama ne var? Burada şem deyip bıraktığımız için sükun var. Sonda S'nin tek başına
böyle çıktığı kuyruğuyla birlikte halini görmüş oluyoruz. Şems güneş demek. Zaten Türkçe'de şemsiye diye kullanılıyor bu kelime. Sonda yalnız başına kalmış bir S arıyoruz. Bunun için kelimemiz raas. Ra. Burada ne var? Bir tane cezim var. Sonda tek başına kalmış bir S. Raas. Ra'sun, ra'sen, ra'sin şeklinde olabilir. Ra'as baş demek. Reis mesela başkan demek. Türkçe'de var olan aşağı yukarı bildiğimiz bir kelime. Şin harfi aynı yazılır ama nesi var? 3 tane noktası var. Ş. Eğer fetha varsa, eğer damme varsa şu, eğer altında kesre varsa şi olarak okunur. Uzatmalar eğer şa diye uzatıyorsa hangi uzatma harfimiz gelecek? Uzatma harfimiz biliyorsunuz kaç taneydi? 3 taneydi. Şa diye uzatıyorsak hangi uzatmamız varmış? Elif uzatmamız var. Eğer şu şeklinde uzatmamız şu şeklindeyse şimdi hangi uzatmamız var? Vav uzatmamız var. Eğer Ş harfinden sonra uzatmamız varsa ve i sesini vermek istiyorsak hangi uzatmamız gerekiyor bize? Şi uzatmamız gerekiyor. Buna örnek bir kelime yazarsak reşik, ra, reşik, reşik, şık manasında bir kelime. Ş harfinin başta yazımına örnek kelimemiz şubbek. Şu sesini veren şuradaki damme şubbe. B sesi ne yapmış? Tekrar etmiş. Öyleyse tekrarı bize gösteren şuradaki şedde, üzerinde de fetha var. Ama bir de uzatmamız var. Şubbek diye. Bunu bize uzatan da şuradaki elif. Şu bek yazarken sondamız ne var? Bir tane kef var. Şu bek, k sesini veren elif kendisinden sürekli bitişmediği için buradaki kef de böyle yalnız kalıyor. Şu bek hem pencere hem vezne hem gişe manasında bir kelime. Tarak, muşt demek. Ortasında ş var. Mim, mu, muş. Ş harfini yazacağız. Muş. Sonra en sonda ne var? T var. Muşt. Tarak demek. Mişmiş. Kayısı. Mim yazıyoruz. Mi sesini bize verdiren. Burada miş. Burada durmamız gerekiyor. Çünkü miş deyip durduk. Bize bunu veren cezim. Sonra tekrar mim var. Mi. Mişmiş. Mişmiş. Kayısı demek. Mişmiş ya da muşmuş da deseniz aynı şey. Araplar daha çok mişmiş dediği için biz de mişmiş yazıyoruz. Kırş. Kırş. Sonda şey tek başına kalmış vaziyette. Kırş işkembe demek. Göbek olarak da insanlar için de kullanılabiliyor. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız.